Dyma dechrau o llwybr Dyffryn Goe. O'r llwybr yma fyddwch yn gallu gweld lle fydd yr Eisteddfod yr Urdd Brycheiniog am Eisteddfod. Mae'r llwybr hyn yn gallu fynd holl ffordd i Pontynewydd ar Oe. Fy enw i Ellis Evans. Dwi'n byw yn Targoff ac yn mynd i ysgol Llanfair y Miallt. Dwi'n hoffi chwarae rygbi ac dwi'n chwarae am tîm rygbi Gwynafed. Mae pitch hwn yn arfer bod yn pitch cricket am yn ysbyty tu ôl fi, ond nawr wedi troi mewn i pitch rygbi. Fy enw i yw Izzy, a rydw i'n disgybl yn ysgol uwchradd Llanfair y Miallt. Rydw i'n byw yn Llanrindod, a rydw i'n hoffi mynd am dro gyda fy nheulu ac ein ci. Un o fy hoff lefydd i mynd am dro yn Llanrindod yw yma ar y Pilen Triongli, oherwydd mae e'n mor hardd ac yn hynochlon iawn, a mae'r golygfeydd yn anhygoel. Dyma lle hyfryd arall yn Llanrindod, sef y llyn, a mae'n boblogaidd iawn gyda'r ymwelwyr a'r pobl lleol. Mae llawer o hanes yma yn y Rock Park, ac yn yr oes Victoria, roedd pobl arfer dod yma i yfed y dŵr, achos roedd ni'n credu roedd y dŵr yn gallu diwelladu. Dyma lle roeddwn ni'n yfed o, ond erbyn heddiw mae'n blasu ffiaidd.
Iestyn Wyn a dwi'n mynd i ysgol uwchradd Llanfair y Meallt. James dwi o Hereford. Alex yn mynd i'r Sanitws. Dewi, ysgol mynd. A ni'n rasio autographs. Rydw i'n byw yn Cwmela. Rwy'n hoffi'r ardal yma llawer, oherwydd mae'n byth yn gwneud fi'n anhapus. Rwy'n gallu edrych mas o'r ffenestr a gweld y byd fel dylai fod. Mae'r tirwedd yma yn perffaith ar gyfer greu cynefin i anifeiliaid ac adar wyllt. Yn gynnwys y barcud coch, un o aderyn mwyaf enwog Cymru. Hefyd yn yr ardal hon, mae llawer o ddeiatrau urddasol fel hyn, sy'n creu rhywle i eistedd a mwynhau eu hunain. Un o fy hoff bethau i'w wneud yn yr ardal hon yw mynd allan beicio. Ond mae llawer o bethau arall i'w wneud yn yr ardal hon. Wyt ti'n gallu mynd am dro trwy'r coedwig a gwrando ar yr adar. Yn fy amser hamdden, mae'n hawdd i ffeindio rhywle arbennig, i treulio amser yn meddwl yn ddawel.